Ilo Gwyn dwi, ac ddes i gysylltiad ar syniad y bioffyrdd o'r dechrau. Fes i aelod ac yn is-gadeirydd ar Parc Cenedlaethol Eryri. Ac dyna sut fos i ymwneud â gweinyddiaeth y biosffer oedd cynrychioli Parc Cenedlaethol Eryri ar y Barneriaeth. Ac o hynny fes i'n gadeirydd ar y partneriaeth am rhai blynyddoedd. Dwi'n credu na un o gwerthoedd mawr yr ardal yma, wrth gwrs mae'r canoli ar ardaloedd cadwraeth arbennig, ond mae hefyd, wrth i ni edrych ar y dalgylch cyfan, mae'r amrywiaeth mawr o gymunedau o pobl yn a beth maen nhw'n cael eu cyflogi i wneud, neu eu busnesau ac yn y blaen. Mae'n amrywiaeth aruthrol, cos mae'n dod o'r ffordd o Copar ar Anfoddwy, reit lawr i'r môr, sydd yn dipyn o bellter. Ond hefyd, mae o'n diffinio'r ardal mewn ffordd. Mae'n posib gwneud synwyr ecolegol yn cynnwys pobl. Y gobaith mawr, dwi'n credu, ydy, byddwn ni'n gallu datblygu y berthynas rhwng yr ochr ecolegol a'r ochr wyddonol, os hoffwch chi, a y boblogaeth lleol.